La nuit, tous les chats sont gris. Deuxième épisode des aventures de la famille Souris. À la campagne, dans une grande maison, vivait une famille souris. Il y avait là les parents, monsieur et madame Moustache, et leurs 3 enfants. L'aîné s'appelait Pantoufle. La seconde était une fille, elle s'appelait Lila Carousel. Et il y avait aussi Grignotte, qui n'était encore qu'un bébé. Tout ce petit monde logeait dans un trou de souris situé sous l'escalier de la grande maison. Un autre locataire habitait là aussi. Il avait aussi de grandes moustaches, mais son pelage était blanc de la tête aux pieds. Il avait des yeux bleu acier. Il s'appelait Merlin et c'était un chat. Inutile donc de vous expliquer que la famille souris aurait bien voulu s'en débarrasser. Mais comment chasser un chat lorsque l'on est une petite souris ? C'est plutôt l'inverse d'habitude, vous ne croyez pas ? Pantoufle était un souriceau très courageux et plein d'imagination. Il s'était mis dans la tête qu'une souris pouvait chasser un chat. Comment ? C'est ce que nous allons voir dans cet épisode. Comme il avait neigé toute la nuit, le jardin de la grande maison était recouvert de neige. Impatients de pouvoir aller y jouer, Pantoufle et sa sœur ne cessaient de demander à leurs parents la permission de sortir de leur trou pour aller se luger et faire un bonhomme de neige. Pas question, avait dit Madame Moustache. Merlin rôde là autour, vous allez vous faire attraper, c'est beaucoup trop dangereux. Pour vérifier si sa maman disait vrai, Pantoufle avait entrouvert la porte de leur trou de souris et il regardait à l'extérieur s'il pouvait apercevoir le chat. Et là, tout d'un coup, il voit passer une ombre. Ah oui, c'est bien lui. Il se fait tout petit, ne bouge plus une oreille. Ouf, le chat passe devant le trou sans s'arrêter. Il sort par la chatière et se dirige tout tranquillement à travers la cour jusque vers la grange dont la porte est grande ouverte. Pantoufle le suit des yeux. Le chat avait repéré la veille un trou de souris et il s'assied devant et ne bouge plus à l'affût, comme le font tous les chats du monde lorsqu'ils ont repéré un trou de souris. Ce qu'il ne sait pas, ce brave Merlin, c'est que ce trou de souris est inhabité depuis longtemps. Plus aucune souris ne vit ici. Pantoufle le sait bien. Mais le chat s'installe et ne bouge plus. Pantoufle sourit dans sa moustache. Il sait bien que Merlin ne va pas bouger de là pour un bon moment. Il réussit à convaincre ses parents qu'il ne risque rien à sortir jouer dans la neige avec Lila Carousel. Et les voilà donc avec de la neige jusqu'au cou. Heureusement, ils ont pris leur luge. Ils grimpent sur une petite colline et ils se laissent glisser. C'est parti pour une partie de glisse formidable. Quel rire! Ils montent, ils descendent, ils tombent dans la neige. Et avant d'être complètement trempés, Pantoufle propose à sa sœur de faire un bonhomme de neige. Alors aussitôt dit, aussitôt fait. Au moment de construire la tête, Pantoufle a une idée. Et si on faisait une tête de chat ? Ce serait rigolo. Ils ajoutent donc 2 oreilles bien pointues, des belles moustaches en baguette de bois, et voilà, un chat de neige. Il est vraiment superbe. Il pourrait presque leur faire peur. Bon, il est l'heure de rentrer. Les 2 souris
se mettent en route et reviennent se mettre au chaud dans leur trou. C'est le bon moment de rentrer car justement voilà Merlin qui longe le mur du jardin, tout dépité de n'avoir attrapé aucune souris à se mettre sous la dent. La nuit tombe vite en hiver, il fait sombre. Et lorsque Merlin voit le chat de neige au milieu du jardin, il croit voir un vrai chat tout gris dans la nuit. Comment est-ce possible? Un chat sur mon territoire? Oh là là, il n'a pas l'air commode. Ouh, si je ne veux pas d'ennui, mieux vaut vite filer d'ici. Merlin n'est pas un chat querelleur, il n'a pas du tout envie de se battre. Il retourne discrètement dans la grange. Je crois que l'on peut vraiment dire que la nuit, tous les chats sont gris et que notre Merlin s'est bien fait avoir par la farce de Pantoufle. Il a pris le chat de neige pour un vrai chat. Il est resté 3 jours effrayé dans la grange. Ah, 3 jours de liberté et 3 jours de fête pour la famille souris.